Við stökkum bara þegar ég til. Allt í lagi? Fyrirgefðu, en ekki sem pabba þetta. Þetta hefur alls ekki verið auðvelt. 147 dagar og ekkert bólar á landi. Hvað þá þetta? Sam og í gær. Og þetta þá? Brennd útgáfa af þessu. Er þetta allur maturinn sem eftir? Ha? Ég verð að láta matinn endast okkur mjög lengi. Davíð, hvar eru krakkan? Land? Finni! Þú ert vaknaður, gott. Þú ert nestrían. Hættu að poti í mig, elskan. Ég stofnaði nýlenduna til að vernda hreiðringja. Vá. Wow. Fyrir kjötætum. Örkin komin á land. Jæja þó, nú byrjum það. Eigum við ekki að hjálpa þeim? Og hvað eigum þau að borða þegar maturinn búinn? Grjót? Nei, ekki grjót. Ykkur! Viltu að við hlaupum beint í ginið á kjötætu vinum þínum? Ef við höfum lært eitthvað á þessari siglingu, þá það... Að aldrei, aldrei fara í kýtlukeppni við flóðhest. Reyndar ekki. Það hefur kennt okkur dýrunum það að það virkilega hægt að sætta ólíkar skoðanir. Þið eyðilögðuð örkina til að gera heitan pott? Nei, við eyðilögðum hana til að gera þrjá heita potta. Slakaðu á, fáðu þér rannastíð.